Бистиң эраның мурнунда мей 5 векте чурттап чораан кижи бе? Ол ана күрүне хоойлузу. Улуг кижиниң мурну-биле эртип болбас деп чүве. Ам ынчаарга чүгле 17 векте Кыдаттан бо шажын-чүдүлге келген деп турар бис. А херек кырында бодап көөрге, мырай ооң мурнунда, бо түрктерниң-даа мурнунда эрте-бурун шагда база дыка харылзаалыг турган. Ынчаар эртемденнер, силер болза моон соңгаар бо мындыг шинчилел кылырда, ол бурунгу источниктеривис көңгүс чогул. Бурунгу ол ындыг чүвелерни көөр болза, дыка солун. Ам улуг кижиниң мурну-биле эртип болбас дээрге, көргеде, мен улуг кижи апаргаш, ам кээп не бодап чыдар кижи мен. Бо болза үе талазы-биле Эйнштейнниң хоойлузу-биле ап көөрге, үе талазы-биле шагда келгеш, мурнап бар чыдар кижи-дир. Ам ынчаарга ол кижини хүндүлээр, чонундан кайында хүндүлээр, мурну-биле эртип болбас деп чүве бар. Ам ынчаарга ол чугааның уланчызы өлген кижи бажы борбаңнадып болбас. Кавайынга-даа чыдырда мындыг. Оон ыңай дем ол чок болган кижиниң дем ол арнын көжегелеп каар азы шуглап каар. Бо чүве база Конфуцийниң номунда бар дивес силер бе? Чүге ындыгыл? Бирээде, чырык үревезин дээш. Ийиде, мында ам чаа чокта ыглажып турган ажы-төлү мооң сүнезинин ыратсын дээш, ам болза бүгү делегейниң эртемденнери сүнезин ылап өске октаргайда бар деп турар болгай. Шуут мен а. Дем ол аураны болза, дем ол ана аудио-видео чүве-биле көргүзүп турар. Ол байтык чүгле кижиниң эвес, бо чок апарган дем ол бартан ойдук болза, хан бо кижилерге хадың чүдүлү эмин берип турар, соогун берип турар, хадыңны ужуруптарга, база дем ол ооң сүнезини үне бээрин кончуг таптыг, анаа-ла соок эвес, анаа-ла тыныш эвес, бир янзы деп тырттырып каан чүвем бар дээн кижи. Ол кижи чок апарды. Ону база сонуургап көөр ам, ол өөң иштинде дем ол дыл эртемдени кижи. Ынчангаш бистиң кылыр ужурлуг чүвелеривис дээрге муңгаранчыг хөй чүве дийин. Ол Лобсан Рампа деп улуг дем ол шажын эртемниг философ, Болгария чурттап турган хире кижи чорду. Ол кижи болза бо шажын демдектериниң чели шупту-ла муңгаранчыг хандыр тайылбырын, ам чаа мээң чугаалап турган чүве шак мындыг тайылбырын берип каан болду. Оон ыңай ам бо куруг демир-хооң туткан кижиниң мурну-биле эртип болбас деп чүве бар-ла. Шагда 80 каш чылда Емельянов мени ол хан Украина турган Моршин деп курорт чорудупкан. Аңаа бир кижи демир-хооңну мен эртевейн дээримге, туруп алды деди. Мен ам ол кижиниң арнындан эвилең деп чүвезин кайгааштың айтырдым. Ол силер бир эвес мээң бо куруг хооңнуң мурну-биле эрткеш, куруг боор болзуңарза, чоруңар чогай баар болза, чүгле силерге багай эвес, ховуңнуң ээзи меңээ база багай чүве дийин. Ол кижиге чүге буян чедерил дээрге, ол кижи орукту чайлап бергеш, биче сеткилин көргүскен көрге-даа. Ам дем ол ээрикке мен болза, ол бо биче сеткилин көргүзер чорук бо шагның аныяктарга ынга ол чиде берген чүве-дир дээштиң. Ийе, ол-даа болза немелде кылдыр чугаалап турарым ол-дур. Ону ам силер ам холунда чүве-ле болганда бо черлиг ол туруп келгенде шүмчүлээр дээр-ле кой силер. Ам-даа чугаалаар болза, бо бергедир. Ийе.